Bueno, estamos con el segundo jefe del Cuerpo Activo de Bomberos Voluntarios, con el señor Eduardo Solís. Han incorporado un nuevo aparato para que usen los bomberos. Eduardo, ¿cómo te va? Y bueno, en principio contarnos un poquito de qué se trata. Bueno, buenas tardes. Sí, la institución de bomberos adquirió en estos días 16 aparatos que se llama Alarma de Hombre Caído, que es un aparato que llevan los bomberos puestos en su equipo autónomo. En caso que el bombero caiga o tenga alguna lesión dentro del incendio, esa alarma se dispara y es más rápido poderlo ubicar. Bueno, en este momento estamos escuchando de fondo el equipo cómo funciona. En este caso lo estamos graficando con un bombero que aparentemente habría quedado inmóvil y el equipo se disparó automáticamente después de un tiempo determinado. ¿El equipo lo van a utilizar los bomberos todos de la institución? ¿Cómo es el mecanismo? Positivo, nosotros en la adquisición de todos los equipos fueron a 16 equipos que van puestos en la mochila los equipos autónomos, que están en la primera de incendio, la segunda de incendio. Así que todos los bomberos que se pongan en el equipo autónomo va a estar con la alarma ya instalada. Y es una vez que se sale la unidad, automáticamente ya el bombero va a activar su alarma personal y se va a entregar que esta llave anaranjada, que es con la que se activa. Ustedes ven acá, se saca esta llave y ahí el equipo automáticamente ya está funcionando. Como el bombero constantemente va a estar haciendo movimiento, no se va a activar esta alarma. Ahora, si el bombero queda quieto 25 segundos, esa alarma se activa. Es señal que el bombero le pasó algo adentro del incendio. Entonces el comando rápidamente va a activar al personal que está afuera para que entre a buscar al bombero. En este caso estamos escuchando nuevamente, bueno, el bombero sigue quieto mientras nosotros hacemos la entrevista, el bombero sigue quieto, por ende el equipo sigue enviando el sonido, que esto obviamente es una alerta para el equipo de rescate de sus mismos compañeros, ¿no? Positivo. Así que bueno, es una adquisición muy importante que hace años que veníamos buscando, es un elemento más de seguridad que estamos dando al bombero para trabajar en incendio o en espacios confinados, y esto sirve también para que sea más rápido ubicar a ese bombero que tuvo un accidente dentro de una estructura prendida a fuego con humo. Pues si vos ves, tiene unos LED rojos que detallan constantemente hasta que se ha rescatado el bombero. La inversión de estos equipos, ¿de cuánto fue, Eduardo, más o menos? Cada equipo lo salió $232 más IVA. ¿Y se compraron? 16, está hablando algo de 37.000 pesos para la adquisición de estos equipos. Bueno, muchas gracias. No, por favor.